Nyob zoo, hnub no ob tug nyuam ntxhais no tuaj suav pov tawb. Peb tuaj suav pov tawb, tuaj suav ntses, tuaj suav ntses nram hav liaj. Suav ib lub qhov no, kuv mas ub, lawv ib tug ntag, tug ntses qav. Pov tawb no mas lawv ib tug, suav nram hav no. Hnub no tsis mag li thiab no. Puas mag? Tsis mag li. Tsis hmoob suav. Tsis mag thiab yog. Tej ntses tsis tau nqis os. Tsis nqis. Ces tej no nrad puas muaj? Koj pom tsis tag thiab. Nplej zoo tas zog, nplej twb yuav siav. Tsis yog yuav siav, nplej twb yuav daj. Nplej twb txhawv txhi tag li no li. Nplej twb yuav daj. Nplej zoo tas tas li. Lub koj tsis mag li yog? Ub, tsis mag li. Tshuav tsawg lub xwb? Nram xwb yog. Tus no puas mag? Tsis mag li thiab, mas ib tug mos kib xwb. Tsis mag thiab, cas tsis mag ntses li, cov puag nrad thiab puas mag xwb. Tsis tshua mag na. Ob ntus ib mag tas siab nrho ob ntus ib. Lub tim no mag tas tas lub tim no na. Mag coob kawg no na. Pab saib saib cas. Ub, mag coob tiag tiag li, sis mas xiam qhov tsis tau suav ib hnub no ntses lwj tas li, mag coob tiag no. Hu nram no xwb. Mag coob kawg hauv no. Khaws ntau no. Khaws cov nyuag tshiab zog, mag coob tiag yom. Tsis tau suav ne. Cov ntses qav. Ub, mag coob tiag. Lub no, tus loj los tas. Tsis mag. Ntej tom ko, puas mag tsab. Ub, mag cov tib si mas lwj tas xwb thiab. Tsis muaj. Tag kis no nuj tsis suav thiab nuj txob dhau. Mag kawg thiab ne, tab sis mas tsis tau suav. Puas mag? Ub, mag yuav loj tsawv thiab. Qhov mag kiag thiab li tus na. Pom fej loj tsawv. Tsis pom li a. Tus ko li li. Ub, tus pem toj li li thiab. Pom a. Mag kawg tab sis mas lawv tsis tuaj suav li. Lwj kav tag li na. Lub no thiab no. Tsis mag li. Ub, ib tug mos kib loj tsawv. No mas ib tib tug me ais tsawv loj tsawv. Tshuav lub xu thaib, kom kuv tuaj suav na. Tsis mus suav puas mag. Kuv suav tej zaum yuav mag. Kuv suav tej zaum mag cov loj na. Nyob qhov twg? Tim kawg nkaus tim no los? Tom no, qhov chaw tso dej na. No seb twb tsis cuab ne, cuab kawg. Ua, mas cov hauv tsis lwj tas, dawb tag thiab, mas ntses qav nkaus xwb no. Coob kawg. Ni, rhais tej no ni. Tseem zoo nkauj kawg thiab. Mas kawg thiab, tseem zoo kawg mas tseem tshiab tshiab, tshiab tshiab ngas ngas thiab. Ua tus pom fej hauv xwb. Zoo kawg. Koj tsis zoo, tus nram hav ntag. Tag, suav tag nrho los pais, mas ib qho nyuam ntau hnab yas thiab na. Koj lawv npaum cas? Ub, lawv ntau kawg thiab. Ib nta hnab yas nkaus thiab. Hmo no ces tsis xiam hmo ntag na. Hmo no ces lawv noj hmo ntag na. Pais tsev xwb thiab no. Tag kis sawv ntxov peb tuaj suav Hmoob, tseem tshuav cov Hmoob nyob nrad, ntau tas zog nrad 10 lub nkaus. Tag kis peb tuaj suav seb puas mag cas. Hmo no ces lam ua ib no tso.